Horas malihita saluhutna. Adorak sumar sahur hita dohot hatan itu hatta jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame nasian debata amata. Doho sian anakna Yesus Kristus Tuhattai. Amen. Hatan itu hatta naga beturpuk jamita di partangiangan di bagasan tikion. Tarsurak do di Amos 5 ayat 10 saha 27. Hujaha majo isini turpuki tutonga-tongata jala tapeti hukma di bagasar rohat tabi. Songonom ma didok. Marjea manasida akan mengapian di arini Jehovah. Tunga halabamu nasiani. Hahulumud do arini Jehovah. Dada hati uron. Hira songon halak nama purus mareduk posinga. Gabe dijupakon babia ibana. Jaladung rodi jabu ibana. Gabe mangusade tangan natu dorpi. Hape dipargut ulo ibana. Daha hulumut tongon arini Jehovah. Jala dada hati uron. Hagula bodo dang marsinodang. Huhagigihon, biasa nau, mida akka ari raya muna, jaladang di halomor rohaku, akka luhutan muna. Ainak pe dipilih kamu tuau akka pelian si tutungon, doho pelia si panganon, dang lomor rohaku disi. Pelian hamoliateon, sian pinaham muna, pamueape, dak perduliau disi. Paholang masianau, haguturon ni akka edemu, jala dang lomorohani pinggolhu, ubege suara ni sordammu. Jadi margiling-giling masongon aek uhumi, jala hati goran songo sunge na soulu marsik. Tungadong ma akka pelia si potongon, doho si panganon di pasahat tamu tuau, di halongonan saliling si 40 tahun, hamu alepinopar ni Israel. Atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna, ro di ojahan ni gana-gana muna, tole bitang ni debata muna, akan abenehem muna dihamu. Jadi tuguku mahamu terbuang dau, salpu siad Damaskus, ninna Jehovah debata zebaut guarna. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus, adong do syair ni Edepop nama dok memang lidah tak bertulang, tak berbatas kata-kata, tinggi gunung 1000 janji, lain di bibir, lain di hati. Ima didok. Digobarhon syair ni Edeido nguluni halak namar si paula-ula, manang munafik. Dak sedalak katana tu pabahenanna. Ngulu na songonima jupang di masa ni turpukon di ngulu ni bangsa Israel. Ringgas dunyan na sida marpungu di hari sabat. Ringgas pasaha pilianna. Alai dang niojar ni rohana yas lahu memuji Tuhani. Ubaheni do didok Tuhani huhagigihon dang di halomor rohaku akalu tamunai. Burjudo nasida mangulaho parsobau tu debata. Alai dang diulahon lomoni roha ni debata. Justru jutan manirpang do nasida sial lomoni roha ni Tuhani. Sadok di bagasan halum lamud do ngulu parogamon ni bangsa Israel di masa ni turpukon. Dumutusi di jodi batama panurirang Amos. Laho pasingoton manang menegor bangsa Israel. Asa hibul haporsiaun nasida marsoba tu di bata. Unang marsipaula. Jala ikut tarida may dia kaparangi nasida. Alai molo lalap dope say marsipaula ngulu ni bangsoi. Totu dada ari hati urubbe ari ni Jehovah di nasida.
alai gabi ari hahulumun nama. Atong bohado asa gabi halomuan ni Tuhani akka parsobao ni. Na perjulu hibulma maka porsiai Tuhani. Donga sa porsiaon dua do namasa di haroro ni ari ni Jahuba. Perjulu akka nahibul maka porsiai Tuhani jala mangulahon lomo ni rohani Tuhani maruli upa tupal hanguluan may bana. Paduahon akka sulah jahaton hona uhumma. Ala jorbut ni pangalahon ni bangsa Israel rongom do tutu akka musu manosak-nosak nasida. Ala ni kirim do rohani bangsoi neng macohok nian hamusionisian nasida. Gabi juju manasida tu Jahuba. Asatung ro ari ni Jahuba pasohoton hamusioni. Hape hajahatun nasida dang macohot. Alanido didok marjeama tu nasida. Aidada pasohoton ni Jahuba hamusioni. Gariada lemar dapot bahenonna hamoloni dia dupen di bangsa Israel. Di patudus do hamoloni songon halak nama purus maraduk posinga. Gabe di jupakko babia tibana. Jaladung rodi jabuna, jaladung rodi jabu ibana. Gabe mangusade tanganna tu dorpi. Hape di pargu ulu kibana. Seperti seseorang yang lari terhadap singa. Seekor beruang mendatangi dia. Dan ketika ia sampai ke rumah, bertopang dengan tangannya ke dinding, seekor ular memagut dia. Imana king songun natabigi di ayat 10 siai. Lapatanna dang melua manang dang luput nguluna sian akka maulon. Manang sian akka hasusaan namar dapot-dapoti. Jadi dia mirip masongop padohan, maju kena, mundur juga kena. Tu dia pedi lakahon, saya tong berhadapan tu akka hamaulon. Songonima gobbaran ni uhum nama satu bangsoi di ari ni Jahuba. Asadada hati uron manang las nyeroha be ari ni Tuhani. Alai gabi hahulumud doi, molo somarhamu baun. Dongan saha persyaon, dang lomorohani Jahuba midangulu parugamon ni bangsoi alanunga marakup debata di bayan nasida. Dang hibulbe ha porsyaon nasida tu debata. Pola do sappe didok Jahuba songonon. Hu hagigihon biasa nau mida ari raya muna. Dang dihalomo rohaku akka luhutan muna. Yimanak kaning ngetebege di ayat 20 sadai. Puasa. Ala nak pero nasida tu bagas joro. Alai huhuk do disobai nasida di batagana-ganaan. Jadi nunga marakup di ben nasida di bata. Donga saha porsyaon, boy dotong masa parugamon nasongoni di perngulun ni halak Kristen. Kristen ibana alai sai porsea dope diaka uti-utian ni sibulis. Olo dope manobay akka sumangot ni puna. Maniup akka bulle-bulle. Ajimat. Dohot akka bentuk na asing dope di partikyata sinuaing. Domutusi disungguli turpukodo tu hita. Asa totong ma hibul rohatai maka porsiai Tuhani. Unang marakuk di bayat Tuhani. Songon na pinengok ni patik perjulu dohok padua honi. Donga saha porsiaon, dimulana parbue ni panadaon di basa-basa ni debatado na mangojar nasida patupahon akka parsobaon manang ibadah. Huhut maka mulatehon pangaramotion ni debata. Hape dipudian nyari gabi bergeser do pangatusion na songoni. Gabi saihira na menyogok debata nama
di bain nasida akka pilihan na pinasaha ni bangso itu di bata. Lapatan na di pasaha nasida pepilihan na ala pangatusion na buido di bata bujukon nasida tulo mo ni rohan ni bangsoy. Asadang naman dok mo liate jala memuji Tuhani be nasida na pasahat to pilihan na. Ala ni ima di dok Jehovah tu nasida. Ainak pe dipilih kamu tuau akka pilihan si tutungon do pilihan si panganon dang lo moro hakku disi. Pilihan hamoliateon siap pinahamuna pamueape dak perduliau disi. Imanak yang didok di ayat 22. Masa nasongoni aladang niojar ni roha moliate be akka pilihan na pinasaha ni bangso itu di bata. Alai nunga gabi hirasoguki di bain nasida. Donga saha porsiaon gabi sada sunggul-sunggul lui nang dinguluta. Asa borhat siap panadaw natakas mahita dinalaho pasahaton akka piliata manang pelayanata tutuhani. Naing masaluhu nai sian motivasi nasitong unang marsipaula. Ala sipata boido tarela gabi mangait tuhasangapon ni dirina mulu di pasaha tibana pilianna manang hamoliationna manang mulu parsidoho tibana melayani dihuriai. Boido ala niaka silehon-lehonna manang akka pelayananna tuhuriai gebidalanna asa parhata sia tibana dihuriai asa sayhatana sitangi honon. Jadi asa tau halomoan itu hatta akan natapasahat manang natahubasi dihuriai naing ma sian hapor siaon nahibul mardongam mauliate asa gabi pilihan na hususi diadupan ni debata. Napadua hon marparange na denggamma. Donga saha porsiaon laho makamulatehon pangaramotion ni debata di pardalaran yu punasida na julu haruar siam misir saha tu parhorsihan. Diatur hoddo tu nasida patupa ari raya. Isarana songona ka pesta paska, pesta parlape-lapean, pesta gotilon do na asing. Diganup akka ari rayai ikon pasahaton nasida do pilihan nasida tu Jehovah. Hape dung marsaur nasida dohot bangso na humaliang. Nunga gabi ramun rumang ni pestai. Dang badiabe. Jala nunga gabi holan si paula sabing namay di patupa nasida. Ala ni ima didok di ayat 20 tului. Paholang ma sianau haguturon niaka edemu. Jala dang lo morohani pinggolhu ubege suara ni sordamu. Dangarga jala dang di halo moho Jehovah be ari raya ni bangsoi. Pilihan doh ede puji-pujian nasida alai gabi hagigiyat dui di Jehovah. Molodang di parangeun nasida hati goran doh hasitongan nasiat debata. Ubadi dok naking diturpukon. Alai dumenggad do ula honon nasida hati goran dohot hasitongan. Tetapi biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang mengalir. Ima nadi ayat 24. Donga saha porsiaon aloro turohani debata akka kesalehan si paula-ula. Alai dipanggil debata do panguluion manang hauduhon dohot holong ngerohan na bulus. Alai alasai martakang do bangso na julu. Ikon uhumon ni debata manasida gabi bangso na terbuang. Imanaking na tabigi di 26 sa 27. Lao sunggul-sunggul may musya di tonga-tonga ni nguluta. Ang giat akka parsobauta manang ibadah tai gabi halomoan ni Tuhani. Jadi asaw nang gabi jea manang malapetaka ari ni Tuhani di nguluta. Alai asa gabi ari las niroha. Gabi ari parulupulupon dihita. Dibaheni rikokma hibul niroha makaporsiai doho mangului Tuhani. Jala tarida mai merhitia kaparangin adenggan nahina lomohon ni debata.
Artina persitutuota mangihutut Tuhani ikut sedalam mai nang dia kaparangin adenggan nahobar tulomoni rohani Tuhan. Mulu adong akan sangat terlanjur manirpang sial lomoni rohani Tuhani. Bica dilihot Tuhani dopetiki parasianon. Mubama bertobat ma jalan merdalam ma dilomoni rohani Tuhani. Asa jupangan hanguluan. Jalan manang sadihari pemuse arini Tuhani, gabe ari hati uron, doho lasnya roha medihita. Amin. Martangyang mahita. Muliati mali Tuhan di hatam na kubigi hami, say patau mahami, pahibulho rohanami mangului, jalan mangulaho lomone roham. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amin.